suaso dari kete mande kadangkan sampai kini maoi alun baguno Allah batang umwa di badan jaso kamandi nana lunado untuang den baru yola pe maka musim pabilo mambale runo untuang den baru yola pe maka musim pabilo mambale runo bansai batang sakuju bana bak nantun bana sadang bak nangko entah de alu iora tak tangan alun tasu iorumpuy muda entah de alu iora tak tangan alun tasu iorumpuy muda sadang mengakai susah di badan ndak dapat tengga nyampang ko anyu indah rang pinte manantu mana tiba di badan jaso kamu alun tak sampaikan dan tiliak bana sirah tak tangan katuan juo kaden sarakan jiko dirantang singke umuko indah tataga si batu meja jika tak mande jomo pandang kamu di tepi laman jika tak mande jomo pandang kamu di tepi lama.
kamu alun tak sampaikan dan tiliak bana sirah tak tahan katuhan jua kaden sarakan jika dirantau singke umuko indah tataga si batu meja jika mande jambo pandang kamu di tapi laman jika raga mande jambo pandang kamu di tapi laman